San Agustín de la Cumbre era un pueblo pequeño y seco, atrapado entre cerros pelados y ríos muertos. No llovía desde hace 7 años. La tierra había olvidado el olor del agua, y la gente, el sonido de los gatos golpeando los tejados oxidados. Los ancianos decían que era castigo por lo que había pasado con los Pérez, una familia que se había desvanecido sin dejar rastro justo la noche en que cayó la última tormenta. Desde entonces, todo había sido sol, polvo y rizos estériles. Pero todo cambió el día que llegó José Lovares. Era alto, flaco y vestía un traje negro redos, como sacado de otro siglo. Tenía el cabello largo, mojado como si acabara de salir de la lluvia, y un paraguas viejo que nunca cerraba. Nadie lo había visto llegar, pero al amanecer, allí estaba, parado en la plaza, mirando el campanario cubierto de musgo seco. He venido a traer la lluvia de yo, sin que nadie se lo preguntara. Los niños lo miraban fascinados. Los adultos, con recelo. El padre Julián lo llevó a la parroquia para interrogarlo, pero salió media hora después, pálido como una vela, y no quiso hablar de lo que había escuchado. José se instaló en la casa de los Pérez, que llevaba 7 años abandonada. En cuanto cruzó el umbral, una nube negra se formó sobre la colina. A la semana, empezó a lloviznar. Las madres se santiaguaban, los niños rían, y los campesinos bailaban descalzos sobre la tierra agrietada. Pero junto con la lluvia, también regresaron los susurros. Las primeras en desaparecer fueron las cabras. Luego, un niño. Nadie supo dónde fue. En el arroyo seco, ahora crecido por la lluvia, encontraron solo su zapato, flotando. José sonreía. Tenía una sonrisa blanca, de diente perfecto, como si nunca hubiera mordido nada que sangrara. Decía que todo tenía un precio. Que el agua debía ser alimentada. Y fue entonces cuando comenzaron los sueños. Todos sonaban con una puerta. Una puerta roja, sin pomo, temblando bajo la fuerza de algo que quería salir. En los sueños, José estaba allí, de pie frente a la puerta, con su paraguas abierto, mojado, mirándolos con ojos que no eran humanos. Los niños estaban dormidos. Los perros no dormían. El padre Julián se colgó del campanario una mañana, con un letrero clavado al pecho, la lluvia no es un milagro. Es hambre. Las plantas crecen rápido, demasiado rápido. El maíz tenía espigas con dientes, los higos sangraban al abrirse. Y José seguía caminando por el pueblo, bajo su lluvia personal, hablando con los muertos que nadie podía ver. Una noche, Marisol, la maestra del pueblo, decidió enfrentarlo. Era la única que quedaba cuerda, decía ella. Fue hasta la casa de los Pérez con una cruz de madera y una botella de aguardiente bendecido. Nadie supo que pasó dentro. Solo que gritó una vez, y al día siguiente, el árbol frente a la escuela amaneció florecido con cabellos humanos. El pueblo empezó a vaciarse. Los que no huían, morían. Los que no morían, olvidaban. Y José seguía allí, bajo la lluvia, cada vez más intensa. Pero una niña, Sol, decidió quedarse. Tenía 11 años, el cabello rizado y una sonrisa triste. Decía que José no era malo. Que solo estaba solo. Que buscaba algo. Que si lo encontraba, la lluvia podría detenerse. Sol comenzó a visitarlo todos los días, con dibujos, cuentos, dulces. José nunca hablaba, pero la miraba como si viera el sol por primera vez.
Su sonrisa no era tan filosa. Y la lluvia, por un momento, se volvió tibia. Pero los ceros, los que rodaban San Agustin, despertaban. Y lo que dormía bajo la tierra había olado el agua. Y tenía hambre. Las primeras grietas se abrieron en la tierra la madrugada en que sol sonó con la puerta roja, no en la casa de los Perez, sino bajo su propia cama. La madera crujía, y de las tablas brotaban races rojizas que palpitaban al ritmo de un corazón viejo y sediento. Cuando despertó, tenía los pies mojados, cubiertos de un barro oscuro que olía a tumba. El pueblo entero despertó con un temblor. Las casas se estremecen, los tocos laraban con cada gota. Las paredes supuraban humedad. José caminaba bajo su paraguas, ahora goteando sangre fina. Y la puerta que todos veían en sueños, ya no estaba cerrada del todo. Una rendija, apenas un hilo, dejaba escapar un aliento denso, como si una selva húmeda creciera del otro lado. Sol volvió a visitarlo, esta vez con un cuaderno lleno de dibujos. Cada hoja mostraba la misma imagen, la puerta roja, cada vez más abierta. José los hojaba uno por uno, en silencio. Luego alzó la vista. Sus ojos eran legos oscuros. ¿Estás viendo lo que ven el dijo? Y no si vens. Sol asintió. Tenía miedo, si. Pero también sentía algo más. Compasión. José no era el monstruo. O al menos, no el único. ¿Quién está detrás de la puerta? José tembló. Por primera vez, parecía humano. Mi madre. Esa noche, Sol regresó a casa y cavó con sus propias manos en el jardín. Quería ver si también allí brotaban races. Lo que encontró fue una caja de madera podrida, con el nombre de su abuela escrito con ceniza. Dentro, había fotos de niños. Ninguno era ella. Ninguno vivía. En la última página del álbum, una nota, cuando vuelva la lluvia, no la mires a los ojos. No la llames madre. A la mañana siguiente, el cielo amaneció rojo. Las plantas en el campo comenzaron a moverse, como si respiraran. Un espantapájaros se bajo solo de su estica y camino hasta el río. Ali se quedó, de pie, mirando el agua. José ya no caminaba. Estaba quieto en el centro del pueblo, con el paraguas sobre la cabeza y la puerta, ahora física, detrás de él. Era real. Y palpitaba. Y laraba sangre. La gente que enquitaba salió a rezar. Algunos arrojaron sal. Otros querían quemarlo todo. Pero el fuego no encendía. El agua lo apagaba todo. Sol fue la única que cruzó el círculo de lodo que rodaba a José. El la miró, cansado. Se veía más viejo, como si cada gota que caía el robara años. El tendió la mano. Si cruzas, ya no hay vuelta. Ya cruz el dia que empezó a llover de Joella. Y tocó la puerta. El suelo se abrió con un grito. No un ruido, no un rugido. Un grito. De mujer. De madre. De algo que había sido humano y que ahora solo quería salir. Sol cayó, arrastrada por races que salían del umbral. José gritó su nombre. Pero no lo escuchó. Estaba adentro ya. Adentro, la lluvia no caía. Adentro, todo estaba húmedo, pero no con agua. Estaba hecho de carne viva, de hueso blando. Era un útero. Era una prisión. Era el origen. Sol vio ojos. Miles. Todos abiertos. Todos llorando.
Y una voz que decía su nombre, una y otra vez, como si fuera una canción de cuna olvidada. José entró tras ella. Por primera vez, cerró su paraguas. Y entonces, todo San Agustín se quedó seco. Por primera vez en años. Pero la puerta quedó. Y la sangre seguía manando por debajo. Sol despertó desnudo y empapada en un campo que no conocía. No había cielo arriba, solo una bóveda de carne pulsante, translúcida, por donde corrían sombras que no se atrevían a caer. El aire tenía el sabor metálico de la sangre fresca. El suelo, al pisarlo, se hundía como carne viva. Una voz la llamó. Era dulce, casi familiar. Sonaba como la voz de su madre, pero también como la de todas las madres del mundo, superpuestas. Hijita. Sol avanzó entre races con forma de dedos. De fondo, latia algo grande, un corazón antiguo. En cada paso, veía recuerdos clavados en las paredes del túnel, un columpio oxidado, un vestido blanco cubierto de lodo, la cara del niño que había desaparecido al inicio de la lluvia, flotando en una membrana como si encenara. José no estaba. El paraguas tampoco. Solo quitaba la humedad, cada vez más densa, cada vez más viva. Entonces la vio, una figura gigantesca, femenina, con un rostro sin ojos, solo cuencas de donde brotaba agua negra. Estaba hecha de races, barro y fragmentos de hueso. Se balanzaba sobre un altar de carne. Iris como el de yo la madre. Pero tú no me abandonaste. Sol quiso correr, pero no pudo. Su cuerpo se negaba. Era como si algo en su sangre la reconociera, como si hubiera estado allí antes, o perteneciera a ese lugar. La madre abrió los brazos. Detrás de ella, miles de figuras emergen, eran los niños, los desaparecidos, flotando en cápsulas de agua roja, con los ojos abiertos, pero sin alma. Dame tu amor, pequeña. La lluvia fumilante. El lolavo lejos. Tu puedes quedarte. ¿Qué iris? Soy la madre de la sed. Soy lo que el mundo enterró cuando aprendió a matar a los dioses. Sol sintió una lágrima oral por la mejilla. Pero no era suya. Venía de los ojos vacíos de la madre. Entonces apareció José. Había envejecido siglos. Su piel era gris, casi líquida. Sus ojos estaban secos. Sol, no escuches. Ella es la fuente, pero también la cárcel. Cada gota de lluvia es una promesa de muerte. No te quites. La madre gruñó. El mundo tembló. José cayó de rodillas. Tu me diste forma gritó él. Yo era niño cuando me encontraste. Me hiciste tu lluvia. Pero yo quería amor, no hambre. Entonces traem amor rugió la madre. Traem a la nina. Sol sintió races enredarse en sus tabillos. José se lanzó sobre ellas y las cortó con sus propias uñas. Grito mientras lo hacían pedazos, pero no dejó de luchar. Cor, Sol. Despierta. La nina cerró los ojos. Se vio a sí misma en el pueblo, bajo la lluvia. Se vio de nina, jugando. Se vio mayor, tomando la mano de José. Entonces gritó. Y el grito rompió el vientre. Una explosión de agua negra los arrojó fuera de la puerta. Era de día en San Agustín, pero el cielo tenía un agujero. Por ese agujero caía una lluvia que no mojaba, sino que ardía. José yacía en el suelo. Respiraba con dificultad. Sol lo abrazó. El sonrió, por última vez.
Gracias susuro. Por quedarte. Luego se deshizo como ceniza mojada. La puerta tembló una última vez y se celo, absorbida por la tierra. Desde ese día, no volvió a lover. Pero en los días de neblina, algunos dicen que escuchan a una niña hablando con el agua. Y que la lluvia, tímida, vuelve a buscar amor. San Agustín se había secado por fuera, pero por dentro, los races humdas de la oscuridad seguían latiendo. Aunque la lluvia ya no caía, los pozos comenzaron a llenarse de nuevo, esta vez con agua turbia y espesa, como si viniera de otro mundo. Sol no hablaba desde la desaparición de José. Desde que la puerta se celó, algo en su interior también se cerró. Pero cada noche, sus pasos la llevaban al pozo del centro del pueblo, el más viejo, donde dicen que los muertos susurran. El pueblo, al principio, celebró el fin de la lluvia. Los campos reverdecerían, las cosechas florecieran, pero los niños empezaron a enfermar. Uno por uno, todos los nacidos bajo la lluvia comenzaron a tener sueños con voces que pedían volver al vientre. Una de ellas era Clara, la hija de la curandera. Una niña de 6 años con ojos como espejos de agua. Una noche, su madre la encontró parada sobre el pozo, dormida. Al despertar, Clara dijo algo que heló la sangre de todos. La señora me dijo que ya casi es hora de volver. Sol sintió un escalofrío al escuchar eso. No solo porque conocía a la señora, sino porque, en sus pesadillas, veía a los niños hundirse en pozos sin fondo, atrapados en un útero de agua negra. El alcalde mandó a celar todos los pozos, pero esa misma noche los celos amanecieron rotos, y un nuevo símbolo apareció talado en cada brocal, un ojo abierto que laraba. Fue entonces cuando apareció el ahogado. Lo encontraron en el río, amarrado con cuerdas rojas, cubierto de flores podridas. Su rostro estaba intacto, como si no hubiera muerto, pero su pecho estaba abierto en canal. Dentro, no había corazón, sino barro. Nadie lo reconocía. Hasta que Sol lo vio. Cayó de rodillas. Era el niño del columpio, el primero que se había perdido. El fue el primero susurró. Ella lo trajo de vuelta para decirnos que Enjambra. Esa noche, Sol sonó con José. Estaba en el campo de carne otra vez, pero ahora él flotaba en el cielo sin cielo, envuelto en una crisalita de agua roja. Sol le dijo, no termine el ciclo. No la no la aim como ella necesitaba. Pero tú puedes ser su espejo, no su hija. ¿Cómo? Tienes que recordar lo que ella olvida, que el amor no se exige. Se Sol despertó banada en sudor. Supo entonces lo que tenía que hacer. Debía bajar al pozo. No para liberar a nadie, sino para hablar con la señora de tú a tú. Esa misma madrugada, con una linterna, un amuleto de su abuela y el diario de José, bajó al pozo del centro. El agua estaba tibia y la piedra, cubierta de mojo vivo. A medida que descendía, escuchaba risas infantiles, y luego, lanto. Un lanto de mujer. Profundo. Doloroso. Al tocar el fondo, la linterna parpadeó. No había agua, solo barro. Pero del barro emergió una figura. No era la madre, no del todo. Era Sol misma. Más vieja. Más rota. ¿Sabes que ocurre cuando se da amor sin medida? Le preguntó su reflejo. Se libera lo que duele respondió Sol. La figura sonrió. Y del barro comenzaron a brotar las manos de los niños,
no para atraparla, sino para tocarla. Para recordar. Para regresar. Entonces comprendió, ellos no querían volver a nacer. Querían ser recordados. Querían ser amados sin ser olvidados. Sol los abrazo. Uno por uno. Sus nombres brotaban de su boca como agua limpia. Y cuando terminó, el pozo tembló. Un chorro de agua clara brotó hacia arriba, reventando la tapa del brocal. La gente del pueblo corrió. Y vieron a sol salir del pozo, envuelta en luz, rodeta de niños sonrientes. Todos se deshicieron en pétalos húmedos, y el cielo, por primera vez en siglos, mostró un sol sin nubes. La señora no volvió a llorar. Pero algunos poses en respiraron. Porque el amor, cuando es profundo, deja puertas abiertas. Después del despedida de los poses, sol volvió a hablar. Su voz no era la misma, tenía ecos de agua, pausas de piedra, un ritmo lento como el fluir de un río bajo tierra. Nadie más la entendía. Solo los perros del pueblo, que la seguían como si reconocieran en ella el idioma de la tierra mojada. El cura intentó bendecirla. Ella se le acercó, lo tomó de la mano y murmuró algo. El cura cayó de rodillas, llorando sangre. Dijo haber visto a su madre abrir el pecho para sembrar flores. Desde ese día, nunca volvió a hablar de Dios, solo del vientre. La escuela cerró. Las paredes se deban. Las pizarras corriban símbolos. Nadie los escribió. Nadie los borró. Una mañana, encontraron al maestro colgado del mástil, envuelto en lodo. Tenía escrita en la frente una palabra, renacer. Los viejos del pueblo hablaban de los días de la diosa, cuando los hombres ofrecían sus cuerpo como jardines y los corazones se enterraban vivos como semilla. Sol escuchaba en silencio. Ya no dormía. Pasaba las noches sentada frente a la vieja puerta celada, la que había absorbido a José. A veces, la puerta suspiraba. A veces, sangraba. Un día, un niño delgado con ojos vacíos llegó al pueblo. Nadie supo de dónde venía. Decía llamarse Elias y afirmaba ser hijo del agua y nieto del barro. Dijo haber venido por sol, porque ella tenía dentro el nombre de su madre. Sol lo reconoció. No por su cara, sino por la cicatriz que llevaba en el pecho, una flor invertida. Era la misma que José tenía. No eres el dijo sol. No. Pero soy lo que quita cuando se más ala de la carne. Esa noche, Elias la llevó al centro del pueblo. Todos salieron de sus casas, como atraídos por una música que no sonaba. El niño comenzó a hablar en una lengua sin sonidos. Y el suelo respondió. Del subsuelo brotaron raíces negras como tentáculos, cubiertas de ojos, lenguas, cicatrices. Una gran flor de carne se abrió en la plaza. En su centro palpitaba un corazón enorme, eco de todos los corazones olvidados del pueblo. Elias extendió los brazos. Sol lo miró. Luego se cortó la palma y dejó caer una gota de su sangre en el centro de la flor. Esta se cerró de golpe, devorando a Elias. En ese instante, cada habitante del pueblo vio a alguien amado que había perdido. Los niños vieron a sus padres. Los ancianos, a sus hermanos muertos. El pueblo lloró como no lo había hecho en siglos. Sol cayó de rodillas. De su boca salió barro, y dentro del barro, una voz. Ahora entienden. La flor se marchito. En su lugar quedó un estanque de agua clara. Sol se sumergió en él,
y su cuerpo brillo. No desapareció. Cambio. Donde antes había una niña, ahora había una figura hecha de races y luna. Su rostro era de agua, y sus ojos, de sol seco. La lluvia no volverá como antes de yo. Pero cuando me necesitan, sabrán donde buscar. Desde ese día, nadie más murió en San Agustín. Nadie más enfermo. Pero cada primavera, una flor de carne brota en la plaza, y en su centro, siempre hay una lágrima. Y cada vez que alguien llora por amor perdido, la flor escucha. Y responde. El pueblo ya no dormía, pero tampoco estaba despierto. Las flores de carne seguían brotando, y aunque nadie hablaba de ello, todos sabían que faltaba una última señal. Sol, o lo que quedaba de ella, ya no caminaba, flotaba, envuelta en races secas y gotas suspendidas en el aire, como si fuera la neblina que precede un incendio. Una mañana, el aire olía a cabra. El estanque del centro burbujeó sin calor, y una voz como de cientos de niños cantando se escuchó desde lo profundo. Las palabras no tenían idioma, pero cada quien las entendía en su herida. Ya vine yo un anciano. El que trae el barro en los pulmones. El que llama a las campanas. El panteón viejo, al sur del pueblo, comenzó a hundirse lentamente. Nadie se atrevió a acercar salvo una mujer ciega, Margarita, la viuda del herrero. De yo haber escuchado la voz de su niño, muerto hace 30 años, la mandola desde las races. Sol la acompañó. Margarita se aferraba a su brazo, como si la vida se le fuera por la piel. Juntas descendieron al pantano formado por las aguas del estanque. Los árboles estaban cubiertos de piel vieja, y el lodo tenía huesos que brillaban como luciérnagas. Al llegar al centro, hallaron una cruz invertida de campanas oxidadas. Al tocarlas, Margarita desapareció. Lo único que quedó fue su bastón, flotando como un lirio ciego. Ya está abierto su cerro sol, sin boca. Las campanas comenzaron a sonar solas. Cada tanado hacia que un recuerdo del pueblo muriera. El panadero olvidó el nombre de su esposa. El alcalde olvidó como rezar. Una madre olvidó el rostro de su hija. La niebla cubrió el pueblo y solo quedó una voz. No venía del cielo ni de la tierra. Venía de dentro. La memoria es agua sucia. Pero en el barro flores lo que no se olvida. Entonces regresó José. No como antes. Ahora era una figura alta, con el pecho abierto en un espiral que giraba hacia dentro. No tenía ojos, pero todo lo veía. Sol lo miró sin miedo. ¿Eres tú? Preguntó. Soy lo que queda después del amor, después del dolor. Soy el eco del ciclo. ¿Viniste por mí? No. Vine por nosotros. Y al decirlo, el pueblo entero se estremeció. Las casas comenzaron a deshacerse como pan mojado. Las paredes exhalaban risas antiguas. El río se elevó como si el agua hubiera recordado volar. José extendió su brazo. Sol lo tomó. Juntos caminaron hasta el centro del pantano, donde las campanas habían formado una torre invertida. Ali entraron. Nadie los siguió. Nadie los detuvo. Porque todos sabían que cuando el amor y el horror se abrazan, la puerta no se cierra, se abre para siempre. Desde ese día, cada vez que alguien muere en San Agustín, una campana suena bajo el agua. Y una flor nueva brota en la plaza, esperando ser nombrada. El pueblo ya no era el mismo. San Agustín había cambiado para siempre, y con él,
Sol también. Su cuerpo de agua y races se había vuelto intangible, pero su presencia enlinaba las casas y las calles vacías. Una tormenta se avecinaba, no de agua, sino de barro y memoria. Las nubes, cargadas de secretos, cubrían el cielo con un manto oscuro. La gente sentia el temblor en el aire, el susurro que anunciaba que el ciclo estaba a punto de cerrarse. Sol camino entre los árboles, ahora más espectral que humana. El viento la acariciaba con manos invisibles y ella respondía con un canto que parecía el murmullo de un arroyo lejano. En el centro del pueblo, frente a la vieja puerta celada, apareció un hombre. Su figura estaba cubierta de barro y lluvia, y sus ojos brillaban con una luz que no pertenecía a este mundo. ¿Quién eres? Preguntó Sol, aunque sabía la respuesta. Soy el hombre que trajo la lluvia, respondió él. Y también el que debe lavársela. El hombre extendió sus manos, y la lluvia comenzó a caer, primero suave, luego intensa, arrastrando consigo recuerdos, dolores, y perdones. Sol lo miró, comprendiendo que era el guardián del ciclo, el equilibrio entre el amor y la tormenta. Juntos caminaron hacia el pozo, el origen de todo. Ali, el agua se agitaba con fuerza, reflejando no solo el cielo, sino también las almas que habían sido tocadas por la lluvia. El hombre le tomó la mano, y Sol sintió como la tormenta la atravesaba, purificándola, disolviendo el barro y la tristeza. Ahora el ciclo puede descansar de el hombre. Pero recuerda, el amor siempre deja una puerta abierta. Cuando la tormenta cesó, San Agustín brillaba bajo un sol limpio, y las flores de carne se habían transformado en pétalos de luz. El hombre desapareció, pero su presencia quedó en cada gota de lluvia que caía. Sol sonrió, sabiendo que el pueblo nunca olvidaría que, aunque la lluvia se fue, el amor que trajo jamás moriría.